Good morning, una good afternoon, una good evening. I greet una according to una time. At any time una take come across my video. This na Gossip Big TV. Abeg make una no forget to subscribe and thumbs up for my video. And to all my wonderful and amazing subscribers, may God Almighty in heaven bless you all in Jesus' name, inshallah. Amen. My lovely fans, abeg make una take una time. Take listen to this video from the beginning to the end. Things dey happen. Hey, God. Things dey happen. Augusta, Juju Ekwensu sister, the kind shocking confession wey this woman confess. I still sit down, still dey think. How can people be this wicked? Chai! Juju Ekwensu sister, wey dem dey call Augusta Chidinma, na she come use her mouth take confess this shocking one. Things dey happen o. You see some married women, they go dey cry, they go dey cry day out and day in. Say, "God, why are you not blessing my home with children?" Some go say, "God, why are we suffering?" Different complaint from marriages. Sometimes, madam, it is not your fault o. You've done all you can do. Sometimes na the men na go carry demon come enter una house. And you know, any place where demon dey, they are kind of monitoring spirits. Especially when they come get who dey give them information. Hey, na be say matter don close, sealed and closed. Things dey happen. Na the men sometimes dey go carry women come wey dey come cause kasala for the women, wey dey come cause kasala for their marriage. Juju Ekwensu and her sister went far o. They went far. Juju Ekwensu sister is jealous of Juju Ekwensu. Juju Ekwensu sister is not happy with Juju Ekwensu. She's angry. She dey vex for all the children wey Juju Ekwensu dey born for Yul Edochie. Juju Ekwensu sister say na she first know Yul Edochie before Juju Ekwensu. Una remember say Gistlover expose them. How Yul Edochie take dey date Juju Ekwensu sister before. They say na one night stand, whether na one night stand o, whether na 20 night stand. He knack am, be no knack am, he knack am. He hand over from senior sister, go enter junior sister. Hey! Now Augusta, they say Augusta say e dey vex for Juju Ekwensu. According to her, he say the pit wey they dig for May Edochie, he say na she come fall for inside the pit. He say the rope wey they set, the trap wey they set for May Edochie, she say na she, Augusta Chidinma, na e come fall for inside the pit. Na she the trap come catch. According to Juju Ekwensu sister, he say when Yo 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 dey date Juju Ekwensu, he say Yo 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 let Juju Ekwensu know say this thing will lead nowhere. Because his wife, na e be the four pillar wey e hold their marriage. May Edochie leave the marriage, e will come, e will crumble. He say his house go fall, e go scatter. So he can never leave May Edochie. Na Juju Ekwensu sef come say no problem. He himself, she not even ready to settle down. Na Yul Edochie come say so they can just be knacking themselves. Na Juju Ekwensu come cry, come meet them for her say, he see this man, Yul Edochie, as he get money reach. Because according to Augusta, then Yul Edochie was spending money like water. Say Yul Edochie was spending money. Yul Edochie go carry Juju Ekwensu enter boutique. This man go dey spend millions then. Dey spend millions. Dey give them money anyhow. Say they no know say na May Edochie na get money. Juju Ekwensu was so carried away with the gift, with the money that he saw in Yul Edochie. He say na juju ekwensu come meet them, come tell them say he want make Yul Edochie marry am. Say money dey there. If this man dey spend like this wey never marry am, imagine say he marry this man. This man go carry the whole head put for him hand. Say he wan marry am. Now they come say, talk to am now. After all, he dey date you. Now he come tell them say, Yul Edochie say he will never marry any other woman join him wife. Juju Ekwensu sister say, Yul Edochie come start to dey date Juju Ekwensu. This man was spending money. And Yul Edochie insisted that he will never marry another woman. Now she and her sister, Juju Ekwensu, they come say, Yul Edochie, since he no gree marry another woman, they go do am wetin go make am marry another woman. And what was that thing? To make his wife barren, which is May Edochie. She already have three children. They say definitely Igbo man no go gree born only three children. He go wan add join am. So at this point, May Edochie will be looking for a child or pregnancy to become pregnant. E go dey hard am. So what they need to do at this point, what they need to do is to tie May Edochie womb. So when Yul Edochie go see May born, she no go fit born. Wonder shall never end. So according to Juju Ekwensu sister, he say na so they come take go do something. May Edochie never born Zenny there o. He say they come go do something. They come tie May Edochie womb. He say na him make Kai senior Zenny far, far, far. Una know say Kai senior Zenny well well. Those space una see for there. After Zenny don reach about 3 years, na May Edochie come and Yul Edochie come agree say make dem born one join, make dem just be four. Maybe probably girl go come, or if it's a boy, anyone, make dem for just be four in number. Na May Edochie come say okay. May Edochie and Yul Edochie come dey try, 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 try. They come dey try, belle no dey enter. May Edochie was surprised. Say no be this same belle na him take born the rest children. Wetin come dey happen? They try, try, try. They no know say, May Edochie no know say Yul Edochie side chick don go tie her womb for somewhere. So while May Edochie was trying, trying, pikin no dey come, belle no dey enter. During that period, Juju Ekwensu go dey take in, she go dey remove am. Yul Edochie go dey surprise. Go come tell Juju Ekwensu say, ah, he don take in o, he wan go remove am, he no wan destroy your marriage. Yul Edochie was now confused. That see Juju Ekwensu dey get belle. The woman wey he put for house no dey get belle. Now one day Yul Edochie come call May Edochie. Tell May Edochie say na she get the fault. Say the problem is for her. Say everybody dey get belle. Na only May Edochie no dey get belle. Now May Edochie say everybody else her. He say make May Edochie forget. Now May Edochie say no, she's not going to forget. You said everybody dey get belle except her. How? How come? Who dey get belle for you? Now Yul Edochie say no. Say because he dey see all him mates wife dem dey get belle. Say na only May Edochie na him no fit get belle. Abi May Edochie, what is wrong with you now? At least you gave birth to three children. Why the pikin no dey come? Yul Edochie come dey use that pregnancy to dey stress May Edochie say, ah, this thing is no longer normal. How will you say you are not pregnant? They will do, they will try. They no even do all this one before you born three. What did you do with your womb? Na so Yul Edochie come take dey use that word take dey tell May Edochie say, May Edochie, you are the problem. Something is wrong. Go for checkup. That word wey Yul Edochie tell May Edochie, e come pain this woman. Come pain her. May Edochie say come go church. Say no go hospital. Him go church, now he go cry to God. Say, God, why? You bless am with three. Only one wey remain. Why you no wan bless am with this one? Say him go dey pray to God. Him go dey cry to God. Wonder shall never end. So, according to the information, they say May Edochie go to church. Na church na May Edochie go. She no go hospital. Come dey tell God, say, "God, why? I gave birth to three children without crying, without complaining. Why this one is not coming?" May Edochie come go church, come go cry, give God. After May Edochie cry, give God finish, this woman come start to dey take in. If May Edochie take in, Juju Ekwensu sister, wey dem dey call Augusta, say him go go pinch the pregnancy. He say they go put spiritual pots. They go shoot spiritual pin, needle, spiritual needle. They go shook that pregnancy. The whole pregnancy will come out as a liquid. E be LOOD. E be LOOD. I no wan call am. Una know, BLOOD. The pregnancy will come pass BLOOD come outside. He say na so this woman come dey miscarry. He say May Edochie miscarry reach four times. This woman come go church. As this woman go church, na e go dey cry. Na Reverend Father come pray for her. Say make e dey go out, say she's fruitful. According to May Edochie, May Edochie say this time around, after four miscarriage, she was forced to go to the church. So May Edochie say after four miscarriage, she was forced to run to the house of God. Go dey cry say, "God, this is not ordinary. If na person dey do am, fight am." He come cry, he come kneel down, he come pray to God. As he pray to God, the next month pass am. Till 9 months when he come take born Zeni. Nothing wey e happen to am. May Edochie said after that month, when he take go cry for house of God, the next month she was not pregnant. Pregnant, she come dey fear. "Oh God, don't let me miscarry." He say every time go dey run go church, go dey pray. Na so 9 months take complete am. May Edochie come born Zeni. Augusta say after May Edochie born Zeni, that pit wey dem dig for May Edochie, she say because na she na e dey go the message, na she dey take spiritual needle, shook am inside the pregnancy spiritually o. She go shook the needle, then e go burst the pikin. Pikin go change to BLOOD, go dey pour liquid dey come outside. And that liquid wey dey come outside, then dey use am take dey do some things. Things dey happen. Augusta say the day wey May Edochie get her freedom, na that very day, na everything wey dem plan against May Edochie backfire am. So, according to Augusta, Juju Ekwensu sister, he say as May Edochie take in born that pikin, he say that pit wey dem dig for May Edochie, na so she fall for inside. Everything wey dem send go give May Edochie return back to her. He say now she carry the cross till today. She never fit take in. She no fit born. She is now a laughing stock. She say na so every evil wey dem plan for May Edochie come backfire her wey be Augusta. Pikin she no fit come dey born again. If she take in, she go dey miscarry. Everything wey dem plan for May Edochie, na she wey be Augusta, na she come dey pay put. Juju Ekwensu wey carry matter come give dem. Juju Ekwensu come dey get belle, come dey born. She wey be say na work na she work for juju ekwensu. Na she na e come become barren woman now. She say the few time wey she go take talk say she take take him, say all na so she dey miscarry all. Miscarriage of 1 month, miscarriage of 3 weeks. Wonder shall never end o. Juju Ekwensu sister say right now, he say na wetin she dey go through. She no dey fit dey take him. If she even mistakenly take him, or dey miscarry. He say na because of her sister Juju Ekwensu, na she do wetin she do. But as it is now, the thing don backfire. Augusta say na the evil wey dey plan towards May Edochie na e backfire. He say that pit wey dey dig for May Edochie na e come return back to them. Things dey happen, my people. Augusta say she no dey fit dey take him. If she even take him, she dey miscarry. Exactly the same plan wey dey plan for May Edochie na e dey happen to her life now. My people, leave your comment in the comment section. This na Gossip Big TV. I beg, if you dey watch my video, you never subscribe, do me a favor by subscribing and thumbs up for my video. And to my amazing and wonderful subscribers, may God Almighty in heaven bless you all abundantly. In Jesus' name, inshallah. Amen.